Darling, I got my trust issues. Call me lover boy. Darling, I got my trust issues. Warning you stay away. If we meet at the rendezvous, take me away, sun rays. Darling, I got my trust issues. Warning you stay away. If we meet at the rendezvous, take me away, sun rays. Wow, man. สำหรับพี่นะครับผมว่าดีมากเลยครับเรื่องไดนามิกหรือเทคนิคหรือสิ่งที่อยากจะโชว์ครับไม่รู้จะติตรงไหนนะครับเพราะว่าน้องก็เขาเรียกว่าครับไอเดียดีครับแล้วก็เรื่องเทคนิคเรื่องไดนามิกก็ดีทุกอย่างเลยครับก็ทำต่อไปครับ เชียร์ครับเชียร์ Cool. I mean, I think this was good, bro. I like your flow and feel, but I wish you would have like stayed on an idea. It was like a compilation of everything that you know. So it's like better. I think you could have taken your time a little bit more. It is a competition, but there were some things that felt really good that you should have played for 4 more bars or 2 more bars or something like that. But other than that, you got a great time, you got good feel, and I think you're gonna be a good one, man, one day for sure. ครับก็ชอบนะครับรู้สึกว่ามีการแบ่งพาร์ทแต่ละพาร์ทชัดเจนดีนะครับมีการแบบใช้โพลีริทึมอะไรอย่างนี้ครับแล้วก็เหมือนที่เจบอกครับว่าแบบอาจจะอยู่กับไอเดียนึงได้นานขึ้นอะไรอย่างนี้ครับแบบส่วนตัวผมรู้สึกว่าถ้าอย่างตรงพาร์ทที่เป็น T against 4นี่เท่มากครับถ้าสมมุติว่าโอเวอร์ไปได้อีกอะไรเงี้ยแล้วก็แบบมีท่าอะไรแบบทำให้เฟรสมันยาวขึ้นนะครับแบบมีกรุ๊ปที่ชัดเจนแล้วก็ตอนโซโล่ก็โซโล่แบบตอนที่แบบเล่นแบบลุกเล่นอะไรอย่างงี้ก็แบบชัดเจนได้มากขึ้นกว่านี้ครับแล้วก็ตรงที่เปลี่ยนมาเป็นซาลซ่าก็ทำได้ดีนะครับอาจจะรู้สึกว่างงนิดหน่อยแต่ว่ารวมๆก็ชอบครับมีความเล่นไหลดีครับโอเคออกัสก็โดยรวมแล้วดีเลยนะครับแต่อาจจะเรียบร้อยไปหน่อยนะครับในบางช่วงเนาะเพราะว่าเวลาในการตีของเรามันแค่1นาทีเท่านั้นมันอาจจะต้องการความหลากหลายมากกว่านี้แต่โดยรวมแล้วไอเดียก็ทำออกมาได้ดีนะครับผมชอบมากโดยเฉพาะตอนไอเดียตอนแรกที่ดึงตัวปลดแส้แล้วมันเป็นจังหวะเดียวกันกับตอนที่ พอดีไม่รู้ว่าตั้งใจหรือเปล่าแต่ว่าชอบในจุดนั้นนะครับผมก็ลุยต่อไปครับผม I mean, well done, man. Well done. How do I put this? I think that was the flow was there, man. The ideas were there, and they fit the song well too. That was the important part. I think the licks you chose to play, like they really blended. Even though you were doing stuff that was like modulation and weird patterns, it still somehow fit in the song and made it groove. Like that's a huge compliment. I'm going to piggyback off what Jay said. I think in a longer context, so this wasn't supposed to be 45 minutes to a second, some of those ideas you could have expanded on. And if you were in front of a crowd, they would have been going crazy, man. Some of these things that you threw down, especially if you just keep it going and now you're modulating over the bar line and shit's getting crazy, right? So just really well done, man. Keep it up, dude. Darling, I got my trust issues. กูใส่มัลติแพลนและมัลติเลเยอร์ข้างหลังกูยังมีพวกพ้องที่รอเล่นมัลติเพลเยอร์เห็นไรเนื้อกูใส่แต่เวอร์ซาเชนนังอลิเกเตอร์แตกกระดูกใจกูไม่เอ็นเป็นเล็บแบบหนังเดินทางมีเล็บเคยเห็นตัวเองโลกเครียดจนคิดกระหมดแต่ตอนนี้พุ่งไปกับนาซาตกที่ปล่อยจรวดสั่งมาอีกขวดตะโกนเชียร์ฟอนเดอะบอทมันเอาไปโหจีมเฮียเห็นแต่ความสุขความสนุกกูเห็นความสะอาดและเห็นความสกปรกสักจริงและสมบูรณ์เห็นความกระหายและเห็นความตื่นตระหนกเห็นนรกอยู่ในใจและสวรรค์อยู่ในอกมองเห็นทุกอย่างยกเว้นศัตรูช่างหน้าตลกเพราะเพียงผู้เดียวที่ต้องเอาชนะมีแค่ตัวเองก็ให้มันจบ Mirror, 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 mirror on the wall. Who the freaking savage? Listen, baby, yes we are. Mirror, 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 mirror on the wall. Who the freaking savage? Listen, baby, yes we are. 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 Yeah, yes we are. Overall, solid. If I was
a non-drummer, bass player, guitar player, whatever, and you were playing behind me, I'd feel like that is rock solid. Like you're rocking that stage. I think so you could have developed some ideas maybe inside this. I love the groove. You know, I love a good groove, man, that keeps going. And I think if we were playing a concert, it would have been nice. But especially with the way some of the melodies really hint at certain rhythmic figures that they want to go to. I think it would have been cool to develop some ideas over it. But the sound is good. The snare sounds good. The kick sounds good. You bring the heat. โอเคโดยรวมนะครับผมก็ไดนามิกทุกอย่างนะครับค่อนข้างดีเลย energy ทุกอย่างค่อนข้างดีมากๆเลยแล้วก็ความเป็นมิวสิคัลทุกอย่างโดยรวมดีหมดเลยแต่อาจจะneed more technical มากยิ่งขึ้นกว่านี้หน่อยนะครับผมประมาณนี้ครับครับก็ solid group ครับเล่นกรุ๊ปแล้วรู้สึกดีครับฟังแล้วแบบรู้สึกได้รู้สึกว่าแบบเพลงมันต้องประมาณนี้เลยน้ำหนักประมาณนี้อะไรเงี้ยครับก็อาจจะราบเรียบไปหน่อยครับประมาณนี้ครับ So I like how you were slapping this groove, man. That's cool. You know, like they were saying, it's just, you know, I think you could expound it on a few different things and probably taking this to another level. I mean, you got a double bass drum pedal. You know, that definitely was a leg up on everybody else. Yeah, you know, you could definitely probably do to like, you know, listen to some music that doesn't involve the music that you listen to. You know, try to find some new ideas. ส่วนผมครับก็เรื่องไดนามิกเรื่องน้ำหนักผมว่าดีเลยครับขาดแค่เรื่องไอเดียหรือความคิดสร้างสรรค์นิดนึงครับเพราะว่าตอนนี้มันดูเรียบไปหน่อยครับถ้าสมมุติว่าทำอะไรเพิ่มมากกว่าแบบธรรมดาอย่างเงี้ยผมว่ามันจะดูโดดเด่นมากเลยครับ Darling, I got my trust issues. เลิกกูใส่มัลติแพลนและมัลติเลเยอร์ข้างหลังกูยังมีพวกพ้องที่รอเล่นมัลติเพลย์เห็นได้นี่กูใส่ไปเวอร์ซัสเชนอัลลิเกเตอร์แทกกระดูกและกูไม่เอ็นเป็นเล่นแบบหนังเดอะเทอร์มิเนเตอร์เคยเห็นตัวเองโดนคลิปจนคิดขมวดแต่ตอนนี้พุ่งอย่างกับดาซาผมคิดว่าจะรวดส่งมาอีกขวดตะโกนเชียร์ฟอร์มจะบอดมันเอาไปโหดทีมเชียร์ให้สังคมสมองสงบคนเขาสะอาดและเด็กกูสงบสติและสติให้คนอาหารให้คนเจอตะโกนเป็นเรื่องเป็นเรื่องสงบอยู่ในห้องมองเห็นทุกอย่างยกเว้นสังคมข้างหน้าตอนลุกเอาเพียงผู้เดียวที่ต้องเอาชนะมีแค่ตัวเองคนเดียว Yeah, man, you sound great, bro. This is the example from what I was saying from the last one. Like, you really used the rim, you used the double bass. You did it in an interesting way. You put like everything was. I mean, you still used the same amount of time, but you really kind of told a story. I like your drum sound. I think you could use to loosen up a little bit. Your right arm looked like it's gonna fall off. But maybe you should loosen up a little bit. If I'm gonna give you anything negative, just that. But other than that, bro, time was not locked in. Your ideas were clear and precise, and I like your time feel and your sound. ครับก็เทคนิคนะครับสมบูรณ์แบบครับก็ดีเลยครับแล้วก็มีการ develop ของไอเดียที่ชัดเจนนะครับรู้สึกว่ามันเข้ากันกับแบบท่อนแรปดีอะไรเงี้ยครับรู้สึกว่าเก็บไอเดียได้ครบเลยนะครับแล้วก็ชอบที่มีการแบบ incorporate พวกกระเดื่องคู่อะไรเงี้ยครับรู้สึกว่าพอข้างบนแบบช่วงแบบสแนร์กับไฮแฮทมีความแบบเยอะแล้วก็แบบมีการตัดเลี่ยนด้วยแบบกระเดื่องคู่อะไรเงี้ยแบบสลับมาเรื่อยๆรู้สึกว่าเพลินดีครับชอบครับโอเคครับโดยรวมก็ครบถ้วนดีทุกอย่างนะครับผมทั้งเทคนิคซาวด์ดีไซน์แล้วก็มูดโทนอารมณ์อะไรต่างๆก็โดยรวมเยี่ยมมากเลยครับไม่รู้จะติตรงไหนเลยก็เยี่ยมครับ Yes sir, yes sir.
you really let your heart do the speaking on this one, man. Like whatever ideas were in there, you got them out. Really loved the flow. Loved what you played, complemented the music in such a unique way. If I had to give one negative, not even a negative, if I had to give one thing, your flow is really good. If you want to make it great, add some harsher dynamics to it. Right now it's like digga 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 digga, which is cool. If you want to go digga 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 digga, like add some like Flight of the Bumblebee shit, like some really hard accents in there that make its own pattern. And I think you could really like kind of set the world on fire that way, man. Like a little more attitude in it, and you really got it. Darling, I got my trust issues. Call me lover boy. Darling, I got my trust issues. Warning you stay away. If we meet at the rendezvous, take me on my way. Darling, I got my trust issues. Warning you stay away. If we meet at the rendezvous, take me on my sun ray. All right. Yeah, I like the fact that it was simple and fit, but I think the open hi-hat was not the best choice. I understand you're trying to be a little unique and different. Maybe it's thought of something that other people haven't, but maybe it's the mix that did kind of overtake everything a little bit. I think if you had a closed hi-hat or something that was a little more short of a note, then everything would have been sat well and been much more cleaner. Also, yeah, I know it's funny coming from me, but if you just hit harder, maybe like get a louder, beefier snare, or just really dig in a little more, like feel it more, then I think that would serve you well. ครับผมก็อย่างที่เจคว่าเลยนะครับก็ในเรื่องของการเลือกวิธีใช้การตีไฮแฮทนะครับผมบางทีก็เปิดไฮแฮทตลอดทั้งช่วงเวลาการตีอาจจะไม่ใช่ตัวเลือกที่ดีที่สุดนะครับก็ตัวไฮแฮทเนี่ยก็คิดว่ามันคือแอมเบียนที่คอยสร้างบรรยากาศเปลี่ยนอารมณ์อะไรใดๆต่างๆนะครับผมถ้าเราสามารถเล่นความหลากหลายทางด้านอารมณ์ของกรุ๊ปได้มากกว่านี้ก็อาจจะดูมีส่วนร่วมกับเพลงมากยิ่งขึ้นนะครับผมแล้วก็อีกนิดนึงก็อาจจะเป็นเรื่องของไดนามิกเวลาที่ตีสแนร์นะครับแล้วก็น่าจะเพิ่มได้มากกว่านี้หน่อยแล้วก็ถ้าสามารถเพิ่มในเรื่องของเทคนิคอลในเรื่องของความน่าสนใจความครีเอทีฟได้มากกว่านี้ก็จะดีมากครับผมครับก็เห็นด้วยกับทุกคนนะครับเรื่องไฮแฮทครับรู้สึกว่าอาจจะลีนออนอยู่บนไฮแฮทเยอะไปหน่อยทำให้แบบว่าอาจจะทำให้สแนร์กับคิกดูไม่ค่อยสำคัญเท่ากับไฮแฮทนะครับถ้าสมมติว่าลองลดให้ไฮแฮทมันเป็นแบบเป็นสิ่งที่อยู่ข้างหลังมากกว่านี้น่าจะดีครับก็รู้สึกว่าซาวแบบอินดี้ดีครับรู้สึกแบบซาวแบบดูแมทกับเพลงนะอะไรประมาณนี้ครับก็ชอบฟีลลิ่งในการเล่นครับดูอินกับเพลงดีครับผมประมาณนี้ Cool. Yeah, man. I think again, it's just about making the right choices for the music. Over hi-hat's fine, but is it the right choice right now, So I would spend more time listening to more music. Force yourself to make it sound as good as you can make it sound. Be honest with yourself. Did it sound good? It doesn't just sound good because you played it, If it sounds bad, then it sounds bad. If it doesn't sound correct, then it doesn't sound correct. There's no opinion to that, you can tell. So just take your time, be honest with yourself when you sit down to play. ก็ไม่แย่เลยนะครับแต่ว่าผมว่าถ้าแนะนำได้ก็จะเป็นเรื่องของการเรียบเรียงนะครับก็ถ้าสมมติว่าเราจัดบาลานซ์เรื่องของการเล่าการตีกลองของเราแบบจะมีช่วงที่เปิดแฮทหรือปิดแฮทหรืออะไรเงี้ยเรียบเรียงให้มันเป็นเรื่องราวได้มากกว่านี้เพราะว่ามันก็จะดีมากเลยครับ Darling, I got my trust issues. Call me lover boy. Darling, I got my trust issues. Warning you stay away. If we meet at the rendezvous, take me on my
ก็เล่นตรงจังหวะดีครับแล้วก็ผมคิดว่าน่าจะเป็นเรื่องของไอเดียครับเท่านั้นแหละครับเพราะว่าดูจะเรียบไปหน่อยครับถ้าสมมติว่าเพิ่มไอเดียหรือว่ากล้าคิดกล้าทำมากกว่านี้หน่อยก็จะดีมากๆเลยครับก็อันต่อไปนะครับ I like that. I think you're the first person to run four on the floor. Nothing wrong with that at all, man. You know, I think it felt good. You could have taken that and taken it another somewhere else with it. The second half of the song, but I really appreciate you for just kind of coming in and locking in a good groove. That doesn't mean do that every time, but excuse me, in this case, it was very good. มีความเรียบนะครับอาจจะเรียบไปหน่อยครับมองเห็นถึงการพยายามที่จะแบบสร้างความแตกต่างในแต่ละท่อนนะครับแต่รู้สึกว่ามันแตกต่างน้อยไปนิดนึงอะไรเงี้ยครับแบบอย่างแบบ4บาร์ที่2อาจจะแบบมีเปิดไฮแฮทนิดหน่อยตอนแบบท้ายห้องมันแบบอาจจะน้อยไปอะไรเงี้ยครับแล้วก็ช่วงแรกๆไฮแฮทเป็นแบบเอทโน้ตแบบเน้นจังหวะตกแต่ว่ารอบที่2เป็นแบบจังหวะยกอันนี้ไม่แน่ใจว่าตั้งใจหรือเปล่าครับก็ประมาณนี้ครับอาจจะพัฒนาเรื่องแบบไอเดียความเยอะครับอาจจะเยอะได้กว่านี้อีกเยอะเลยครับใช่ครับความเยอะก็เยอะได้กว่านี้อีกเยอะถ้ามันเยอะขึ้นได้กว่านี้อีกเยอะมันจะดีเยอะขึ้นมากเลยนะครับผม ก็โดยรวมแล้วก็อย่างที่ทุกคนว่ามาเลยนะครับแต่เอาพูดถึงเรื่องที่ผมชอบแล้วกันก็คือชอบในเรื่องของความมั่นใจนะก็ถือว่าเป็นความมั่นใจที่ดีนะครับผมแล้วก็เรื่องของไดนามิกเรื่องของความกรูฟนะครับผมอะไรพวกนี้โดยรวมแล้วถือว่าดีเลยแต่ก็อย่างที่ทุกคนว่าไปครับก็เพิ่มในเรื่องของเทคนิคแล้วก็ไอเดียความคิดสร้างสรรค์มากขึ้นกว่านี้หน่อยก็จะเยี่ยมมากเลยนะครับผมก็ลุยต่อไปครับจะดีขึ้นอีกเยอะมากๆเลยนะครับ Not gonna lie, this one's hard to judge, man. This one's hard to judge because when you started with just a straightforward Billie Jean groove, I was like, okay. But then like by bar 4, there was something kind of infectious about it. I was kind of like, oh, okay, interesting. Still a very unique choice. I like the confidence that you had because there was something about it that did work. I don't know how to say it, but there's something about it that did work. So I'll just speak from the other side of my mouth now. Yeah, a little more creativity would have been nicer. I can tell that you definitely have a musician's ear, like you know how to make people dance, but it's also good to make people go woo sometimes too. Darling, I got my trust issues. ใส่มัลติแพลนและมัลติเลเยอร์ข้างหลังฉันยังมีพวกพ้องที่รอเล่นมัลติเพลย์เห็นไอ้นี่กูใส่ในเวอร์ซาเช่นังอลิเกเตอร์แพงมันคิดไม่เด็กเป็นเล่นแบบนั้นเดิมเนี่ยเคยเห็นตัวเองโลภเครียดจนคิดกระหมดแต่ตอนนี้พุ่งอย่างกับนาซาตอนที่ปล่อยจรวดสั่งมาอีกขวดตะโกนเชียร์สปอนเซอร์มันดาวไปโหดทีมเฮียเด็กมันต้องสนุกตัวเด็กก็สะอาดและเด็กก็สกปรกสักทีและสมบูรณ์เด็กก็อาหารและเด็กก็เต้นตลกในนรกอยู่ในเกลือสวรรค์อยู่ในอกมองเห็นทุกอย่างยกเว้นสักตัวจนหน้าตลกเอาเพียงพูดเดียวที่ต้องเอาชนะดีแค่ตัวเองข้างใน All right, man. So yeah, I'll just get down into it. I think it needs a lot more energy, man. For starters, I think you have a lot of good ideas in your head. I think the execution is where it kind of gets a little sloppy. So dynamics, man. Dynamics aren't just about playing the soft notes softer. It's about playing the loud notes louder. It's the gap in between, right? So when you hit those accents, don't be afraid, man. You're not gonna wake up your grandma. Like, don't be afraid to beat the shit out of it. That's the point, right? The other thing is, like, you have the ideas for these chops. I think with more dynamic control and a little more of use with a metronome and really focusing on subdivisions, that those can really get cleaned up. I think those two things can really help a lot. And then just honestly, man, just the energy. I don't want to harp on it, but it kind of looks like you're reading from a book, and instead of just playing from your heart. So be a little less militaristic with it, and a little more expressive next time. ก็อย่างที่เจคว่าเลยนะครับก็อาจจะเป็นเรื่องของไดนามิกนะครับผมในเรื่องของการแอคเซนต์อะไรใดๆต่างๆคือโดยรวมเทคนิคที่ใช้อยู่คือมันโอเคอยู่แล้วแหละ
แต่จะต้องการความมั่นใจมากยิ่งกว่านี้แล้วก็เรื่องของการเพอร์ฟอร์มเนาะเราพอเป็นนักดนตรีอาจจะต้องนึกถึงเรื่องการแบบว่าเอนเตอร์เทนที่จะทำให้เรารู้สึกสนุกตามเป็นเรื่องของอิโมชันนอลด้วยอย่างที่ว่าเลยอารมณ์เหมือนตอนนี้สายตามันไม่ได้มีการแบบkeep contact อะไรใดๆสักอย่างเลยอารมณ์เหมือนมอง transcription สักอย่างอยู่นะครับผมก็ลองไปปรับแก้ในเรื่องของการมีส่วนร่วมอารมณ์ให้มากกว่าเพลงกว่านี้อีกสักหน่อยหนึ่งก็จะ perfect แล้วครับผมครับก็รู้สึกได้ว่ามีการคอมโพสแบบจัดวางไอเดียมาเป็นอย่างดีนะครับก็นอกเหนือจากเรื่องไดนามิกนะครับก็จะมีเรื่องของอาจจะรู้สึกว่าแบบขึ้นตอนช่วงที่ขึ้นมาครับแบบอาจจะขึ้นมาได้น้อยกว่านี้แล้วสมมุติว่าท่อนที่2อะครับที่เป็นแบบสเตรทกรุ๊ปอะครับอาจจะอันนั้นจะเป็นอันแรกหรือเปล่าแล้วตรงที่เล่นลิเนียร์จะเป็นแบบไอเดียต่อมาอะไรเงี้ยครับแบบมีการแบบโปรเกรสของไอเดียไปครับแล้วก็เรื่องของลิเนียร์ครับพวกแบบดับเบิลอะไรเงี้ยครับอาจจะมีความแบบเวลาเล่นช็อปเวลาไปต่อกับกรุ๊ปอะไรเงี้ยครับมันจะมีความแบบไม่ค่อยแข็งแรงอะไรครับระหว่างแบบช่วงความลื่นไหลระหว่างแบบกรุ๊ปกับเรื่องช็อปอะไรเงี้ยครับก็อาจจะฝากไว้ประมาณนี้ครับ Yeah, when I think well, let me tell you the good thing. I enjoyed when you were doing 30 seconds on the hi-hat. I thought that was like the cleanest that you sounded. But as soon as you moved to a different surface, it like slowed down or lost its value. The other thing I agree with Jake, what Jake was saying and what P Save and everybody was saying that this is like entertainment. I think if we pause this and play it, you would have the same face. So it's important that you put a little vibe into it. And then the last thing is, if you're going to this is not everybody agrees. This is my opinion. I really am kind of like against learning like full 4-bar fills or something like when someone goes, here's a fill, and then they go, I'm like 100% against that because your fill's not grooving at all. It sounds like you're doing the correct sticking. I can even see your mouth moving, going right, left, right. So it sounds like that, but it doesn't feel good. It feels like you're counting through it. So I highly suggest you get away from a source, whatever, that's giving you 4-bar fill to memorize. Get away from that and just learn 1 or 2 beats of it. Work on those first 2 beats of it, then add 2 more beats of it. Work on that that first 4 beats, not the 4 bars. Use that as your fill, and then expand on that idea. Then go to the second bar. Okay, here's a different idea. But whatever you do, try to get away from read it, memorize it, and play it, because you're not going to be able to do that in the real world. เรื่องความกล้าที่จะใช้ลิกอะไรในเพลงเนี่ยครับผมว่าดีเลยครับเหลือแค่ต้องไปฝึกเรื่องไดนามิกเพิ่มครับแล้วก็เรื่องของความเคลียร์ของดิดโดอะไรอย่างเงี้ยครับว่าเวลาเราตีแอคเซนต์หรือโกสต์โน้ตควรจะให้มันต่างกันมากกว่านี้หรือว่าให้มันมีความเขาเรียกว่าฟีลลิ่งกับเพลงไปด้วยก็จะดีมากๆเลยครับก็ร้องต่อไปนะครับ Darling, I got my trust issues. เลิกกูใส่มัลติแบนด์และมัลติเลเยอร์ข้างหลังกูยังมีพวกพ้องที่รอเล่นมัลติเพลย์เห็นใครนึกกูใส่ไดเวอร์ซาเชียนนักอาลิเกเตอร์แบกกระดูกไอ้กูไม่เก่งเป็นแบบนั้นเดอะเทอร์มิเนเตอร์เคยเห็นตัวเองโลกเครียดจนชินขมวดแต่ตอนนี้พุ่งเรียกกับนาซาตอนที่ปล่อยจรวดสั่งมาอีกขวดตะโกนเชียร์ก่อนจะพัดกันดาวแบบโอ้ทีมเฮียเห็นแต่ความสุขความสนุกกูเห็นความสะอาดและเห็นความสกปรกสักทีและสมบูรณ์เห็นความกระหายและเห็นความตื่นตระหนกเห็นนรกอยู่ในใจและสวรรค์อยู่ในอกมองเห็นทุกอย่างยกเว้นศัตรูช่างหน้าตลกเพราะเพียงผู้เดียวที่ต้องชนะนี่แค่ตัวเองคนเดียว Mirror, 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 mirror on the wall. Who the freaking savage? Listen, baby, yes we are. Mirror, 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 mirror on the wall. Who the freaking savage? Listen, baby, yes
yes we are ครับก็ดูเพลินดีครับแต่ว่าถ้าสมมุติว่าแนะนำได้ก็อยากจะแนะนำเรื่องความเขาเรียกว่าการเรียบเรียงให้มันแบบว่าดูน่าตื่นตาตื่นใจมากกว่านี้ก็จะดีมากๆเลยครับก็ประมาณนี้ครับ Yeah, bro. I like how you started it. There's a thing with you where like you get to the end of a phrase and then you drop the ball, you know. So when you started off with the cross stick thing, you're doing this like triplet thing and you didn't lock in, you know. Same thing happened when you got closer towards the end. It was like the end of an 8-bar phrase, and it's just that last little beat. You either kind of slowed down, or it wasn't a 16th note, or it wasn't a 32nd note, or something, or whatever it was supposed to be. We're going to probably talk about this every single time, but this seems like this might be the biggest problem across the country. Everybody needs to sit with a metronome and work on 8th notes, 16th notes, 16th note triplets, 8th note triplets, 16th notes to 30 seconds, and that's it for the next year. Every drummer in Thailand should take a year off. Because it's not there. It's just not there. You're slowing down at the end of the phrase, and it's just no metronome does that, no song does that. So work on that. But other than that, man, you got the most innovative we've seen so far. ครับก็เทคนิคดูดีนะครับก็อาจจะรู้สึกว่าช่วงที่เล่นลูกส่งครับเล่นช็อปอาจจะรู้สึกว่าของมีความแบบอาจจะเหมือนกันอาจจะซ้ำกันเยอะอะไรเงี้ยครับแล้วก็การจังหวะการแอคเซนต์ในฟิลอะครับอาจจะแบบรู้สึกว่ามันเป็นแอคเซนต์ที่แบบอาจจะขัดกับเพลงไปนิดนึงอะไรเงี้ยครับก็แล้วก็แบบเรื่องความชัดเจนของซับดิไวซ์ครับก็น่าจะประมาณนี้ครับใช่ครับโดยรวมแล้วจริงๆเทคนิคแล้วก็ไอเดียอะไรต่างๆก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีเลยนะครับผมแต่อาจจะขาดในเรื่องของความชัดเจนแล้วก็ความหนักแน่น energy สักนิดหน่อยนะครับแล้วก็จะทำให้subdivision ต่างๆที่เราเล่นเนี่ยมันน่าจะดูชัดเจนแล้วก็ดูแข็งแรงมากกว่านี้แล้วก็จะส่งผลทำให้ลิกเทคนิคต่างๆหรือกรุ๊ปอะไรใดๆที่เรากำลังทำอยู่มันดูแข็งแรงแล้วก็น่าฟังมากกว่านี้ครับผม So I think you started off with a great idea, with a great concept. That cross stick, all playing on the snare sort of thing. There's a lot you can do with that concept. And I feel like it would have done you justice to really kind of explore what could have been done with that before you went to something else. Remember, everything you play is building to something else. Whether it goes higher or lower, it's still building to that next section. So to add on to what these guys were saying, like really think about the end of phrases, right? To me, the end of phrases are the most important part of the music. It's you can sit in a groove, but like how are you going to lead to the next section, right? So I think you have you got a lot of stuff there. Just really, I think more musically. And when you listen to music, listen critically as well. Active listening to music, seeing how they do it, learn the vocabulary. But yeah, overall pretty good, man. You got some good ideas. Just keep fleshing it out. Darling, I got my trust issues. Call me lover boy. Darling, I got my trust issues. Pointing you stay away. If we meet at the rendezvous, take me away, sun rays. Darling, I got my trust issues. Pointing you stay away. If we meet at the rendezvous, take me away, sun rays. Yo, man. So for starters, I think what would really help you out is just relaxing. To be honest, it's rushing. It is rushing. And coming from someone who grew up playing rock music, and I think a lot of us here grew up playing rock music. I can't speak for them, but for me, one of the big things when I was younger of how to become a drummer outside of rock was learning how to sit back. Right, because rock likes to rush. You play loud, you play fast. Even when you're playing a simple groove, it rushes, like kind of like falling down the stairs without actually falling, sort of feeling. It would do you a really good service to
play some music that's more laid back, right? And I said to someone else earlier, it's all in the muscles. And I noticed that with myself too. If I ever get on stage and sometimes I feel really tense, I know I'm probably going to rush a little too much. It all starts with the shoulders, man. So when you get behind the drum set, do some active feeling of where you're at. Like try to relax the muscles, especially in the shoulder. All starts from there. And then listen in more to what is going on in the headphones. The more you listen to the music, the more you'll just be kind of glued to it. I think some good ideas, man, but just really focus on relaxing and kind of laying behind the beat. ครับก็หลักๆก็อย่างที่เจคว่าเลยนะครับมันรู้สึกว่าอะไรหลายๆอย่างที่เล่นมันรู้สึกเร่งไปนิดนึงนะครับผมก็อยากจะให้แบบว่าลองรีแลกซ์กับการตีมากยิ่งขึ้นกว่านี้สักนิดนึงนะครับผมแล้วก็โดยรวมแล้วเรื่องไดนามิกก็ไม่ได้ถือว่ามีตรงไหนน่าเป็นห่วงนะครับผมแต่อาจจะลองเพิ่มความคิดสร้างสรรค์นะครับความกล้าที่จะเล่นความมั่นใจมากยิ่งขึ้นกว่านี้แล้วก็พยายามใจเย็นๆลงสักนิดนึงเวลาตีนะครับผมครับก็ชอบนะครับที่มีการแบบเล่นเบลที่ไฮแฮทอะไรเงี้ยครับแล้วก็จะเป็นเรื่องความเร่งอะไรเงี้ยครับรู้สึกว่าทุกรอบจะแบบสมมติ4บาร์ก็จะเร่งแบบปลายบาร์ตลอดอะไรอย่างเงี้ยครับก็อาจจะนั่นแหละครับใจเย็นๆก็อาจจะมีเรื่องของ accent ในกรุ๊ปอะไรประมาณเนี้ยครับแบบว่ารู้สึกว่าแพทเทิร์นของสแนร์เวลาเล่นกรุ๊ปแบบมันจะดูแบบว่าสะดุดอะไรเงี้ยครับนิดหน่อยแล้วก็นั่นแหละครับลองเวิร์กดูครับผม Yeah, man, you just gave up halfway through, bro. And it was just kind of it's kind of hard to watch, man. You just like kind of slowly gave up. Where you were like, I had an idea, and then the idea didn't work. Don't do that, man. You know, if you're going to sit down and you're going to do some type of cross rhythm thing or any type of idea, realize that something in the song is going to land on the same beat, something. So anchor if you don't have a click, anchor yourself on the beat of what is already being sung. Da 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 da. There's something that you can accent there, and if you want to do that cross rhythm, da da da, there's the beginning of it is right there for you. So it can't be a thing where you're just playing something that you heard somewhere or something that you saw. Right now it seems like you're playing something that you saw. It doesn't sound like you're listening to how this relates to the music and how it relates to how everything is rhythmically lining up. Because the song isn't built like this. It's not like all over the place. There's a grid. Everything lines up at some point on beat 1, beat 2, beat 3, or beat 4, or in between. Your drum part has to do the same. ผมว่าเริ่มต้นมาดีมากเลยครับเพราะว่าดูน่าสนใจมากแต่ว่าถ้าช่วงท้ายๆมีไอเดียที่แบบว่าชุดขึ้นมาให้ว้าวอะไรเงี้ยผมว่าจะดีมากๆเลยครับแล้วก็เรื่องของความแบบว่าคล่องตัวมากกว่านี้ก็จะดีมากเพราะตอนนี้รู้สึกว่าเหมือนจะดูกังวลไปนิดนึงอะไรเงี้ยครับทำให้ดูไม่ค่อยมั่นใจประมาณนี้ครับ Darling, I got my trust issues. Darling, I got my trust issues. Warning you, stay away. If we meet at the rendezvous, take me outside and rain. Darling, I got my trust issues. Warning you, stay away. If we meet at the rendezvous, take me outside and rain. ก็ผมคิดว่าตอนเริ่มอะครับมาดีเลยนะครับดูน่าสนใจมากเพราะว่าใช้ไม้ตีกระเดื่องครับเพราะว่ารู้สึกว่าจะเป็นคนแรกเลยที่ทำนะครับก็รู้สึกว่าไอเดียดีครับแต่ว่าพอหลังจากนั้นนะครับก็รอลุ้นอยู่ครับว่าจะมีอะไรแต่ว่ารู้สึกว่ามันเรียบไปหน่อยครับถ้าสมมติว่าทำอะไรที่มันดูเขาเรียกอะไรครับดูมันมากกว่านี้หรือว่ากล้าออกมามากกว่านี้ก็จะดีมากๆเลยครับส่วนเรื่องไทมิ่งก็ดีครับ Yeah, we were talking about with another contestant who was playing the open hi-hat and it wasn't working. In this case, it works. You know, like you played it. You're playing the drum. You're not just hitting it
with the stick. I can see that you're putting like some flow and some push. I like that you had, maybe not everybody has the opportunity to mic their drums, but your drum sounds great. I really enjoyed that, bro. It wasn't like you weren't going. I mean, you weren't chopping or nothing into anything crazy, but I think that was like a record cut. Yeah. You know, and I was like, all right, cool. Next section, you know, you did a great job with playing that groove all the way down, locking in that kind of high heart part. It really flowed nicely. I'm really shocked how you made that work. Yeah, other than that, man, keep your time filled. This is the type of time filled we talking about, where it just flows straight through, like the lyrics and the drums are married together. Great sound, great feel. Very nice, man. I think you could have taken it to another level. There's always another level of innovation with this. It would have been great to see you take that same feel and add something more difficult on top of it. But other than that, solid, man. Super solid. ครับก็ก่อนอื่นต้องขอชื่นชมเลยครับว่าทัมมิ่งดีครับก็อันนี้ไม่มีคลิกแต่ว่ารู้สึกว่าทั้งเพลงแบบว่าแนวทุกห้องแบบได้โอเคเลยครับก็ถ้าจะมีพัฒนาได้ก็อาจจะด้วยความที่เป็นแข่งแบบคิกสแนร์ไฮแฮทอะไรอย่างนี้อาจจะแบบอยากได้ความวุ่นวายมากกว่านี้อีกนิดนึงอะไรเงี้ยครับก็ถ้าเพิ่มตรงนั้นมาได้น่าจะเพลินมากครับแต่ว่าโดยรวมก็ทำได้ดีกับเพลงมากๆเลยครับครับผมก็เรื่องแรกที่ชื่นชอบเลยก็น่าจะเป็นอย่างที่ทุกคนเห็นตรงกันนะครับก็น่าจะเป็นเรื่องของtiming นะครับผมแล้วก็เรื่อง dynamic ก็โดยรวมดีเลยแล้วก็ตีก็รู้สึกว่า enjoy ไปกับเพลงนะครับผมแต่อย่างที่บอกครับว่านี่คือรายการประกวดก็ต้องการความคิดสร้างสรรค์แล้วก็ความโชว์อะไรบางอย่างให้มากกว่านี้สักหน่อยนึงนะครับผมยังไงก็ลองไปพัฒนาดูนะครับผม Yo, man. See, I'll just say what everyone else said first. Like, I enjoyed that. I thought it was solid, man. Drums sound great. The best sounding drums we've had today, for sure. Yeah, the flow was there. Dynamics were there. I'd say that you sound like a drummer that's going to get some work someday, right? Like, this is a competition. We've had some dudes that could chop it out with the best of them, but like, there's people that can do chops, there's people that can work, and there's people that can do both. You're definitely a dude that, at the bare minimum, will be someone who works if you want to. Because if I was another kind of musician, bass guitar player, whatever, like you're someone I want behind me when I'm playing. If you do want to get chops and stuff, that's up to you, man. But like, if you just keep going along with this groove route, dude, I think you're gonna be fine. You sound great. Darling, I got my trust issues. In the middle กูใส่ multi band and multi layer ข้างหลังกูยังมีพวกพ้องที่รอเล่น multiplayer เห็นใครเนื้อกูใส่แต่เวอร์ซาเชนทั้งอลิเกเตอร์แตกกระดูกแต่กูไม่ต้องเป็นเล่นแบบหนัง The Terminator เคยเห็นตัวเองโลกเคยจนคิดกระหมวดแต่ตอนนี้พุ่งอย่างกับนาซาตรงที่ปล่อยจรวดสั่งมากี่ขวดตะโกนเชียร์ปอดจะปอดตรงหน้าไปโอ้จีมเฮียเห็นแต่ความสุขความสนุกกูเห็นความสะอาดและเห็นความสกปรกสักจริงและสมบูรณ์เห็นความกระหายและเห็นความตื่นตระหนกเห็นนรกอยู่ในใจและสวรรค์อยู่ในอกมองเห็นทุกอย่างยกเว้นศัตรูช่างหน้าตลกเพราะเพียงผู้เดียวที่ทำให้ชนะมีแค่ตัวเองคนเดียว Mirror, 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 mirror on the wall. Who the freaking savage? Listen, baby, yes we are. Mirror, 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 mirror on the wall. Who the freaking savage? Listen, baby, yes we are. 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 Well done, man. You were locked in, my dude. There was no click with this, and you sounded like there was like 4 clicks laid on top of you, man. Like you were locked in. Even the fills, like transferring from fills to groove and back again, locked in, man. I also love the attitude you came with it. Like you can tell when you listen to music that you really listen to music. Like you feel it, man. Yeah, great energy and great feel. โอเคก็โดยรวมนะครับเรื่องenergy แล้วก็เรื่องของอารมณ์เรื่องความกรูฟอะไรดีหมดเลยนะครับผมแต่ทีนี้เราลองมองเป็นแบบ3พาร์ทคือในพาร์ทแรกตอนที่เป็นท่อนพี่กอล์ฟ fucking hero rap เนี่ยก็เป็นกรูฟประมาณนั้นได้แต่
พอเป็นที่เขาแรปเป็น6 พยางค์โอเคเรายังไม่ยูนิซันกับเขาไม่เป็นไรทีนี้พอมาในพาร์ทตอนที่เป็นมิดิแรปเข้ามาเนี่ยมันควรจะมีความแตกต่างหรืออะไรใดๆมากขึ้นกว่านี้แต่ทุกท่อนในเพลงเนี่ยกลายว่าเราตีมให้อารมณ์เดียวกันหมดเลยกราฟมันเลยดูนิ่งไปหน่อยนะครับผมซึ่งจากที่ดูแล้วเราน่าจะแบบใส่เทคนิคเป็นคนมีสกิลอยู่แล้วนะครับผมแต่แค่ว่าแบบไม่ได้จัดวางหรือกล้าที่จะเล่นมันลงไปนะครับผมยังไงก็ลองไปเวิร์กกับตัวเองดูอีกทีหนึ่งสำหรับเรื่องนี้นะครับผมครับผมก็ซาวหนักแน่นครับแบบว่ารู้สึกว่ามวลรวมมีความแบบพ็อกเก็ตดีครับผมก็มีรู้สึกว่าเป็นความเยอะที่กำลังดีครับแบบว่าไม่ได้เสียบีทแต่ว่าก็ไม่ได้น้อยเกินไปมีการแบบให้แบบความสำคัญของไฮแฮทอะไรอย่างนี้แบบแต่ก็ไม่ได้แบบเสียบีทไปเลยอะไรเงี้ยครับก็ประมาณนี้ครับถ้าจะมีปรับได้ก็น่าจะเป็นเรื่องของอะไรครับการแบบว่าจัดวางความมากน้อยของแต่ละท่อนเหมือนที่เซฟบอกครับประมาณนี้ Yeah, man, I love your energy. I love how you attacked it from the get-go and you went all the way to the end. This is what we talk about when it comes to putting energy into the song. This is something we have to do every time on stage. There's no time to be in la la land or thinking too much about how you feel or how good do I look or my drum sound. No, it all that should be taken care of so that you can show this amount of energy. So that's very good. I really enjoyed your precision on this. I think something you could benefit from, man, is like kind of like I see drum mics on there, but it doesn't really sound like it. So I think you can still get a really good drum sound even just from the camera phone. Something I would suggest is try to, check out how to tune the snare a little bit. This one a little flippity floppity. But that's the only thing that's holding you back from it being like a really tight groove. Even the kick, it's a little flippity floppity. It's like, that should be your next step is working on getting a good sound. You got good feel, you got good technique. Your next step definitely should be working on getting a good sound. ผมว่าอารมณ์โหมดการตีไปกับเพลงดีเลยครับว่าดูอินจอยไปกับเพลงได้ครับแล้วก็เรื่อง timing dynamic ก็ทุกอย่างก็ดีครับเหลือแค่เรื่อง punch line ครับผมว่ามันไม่ค่อยมี punch line เท่าไหร่เหมือนว่าท่อนที่มันดูโดดเด่นหรือว่าเร้าใจยังน้อยไปนิดนึงครับโอเคครับ Darling, I got my trust issues. In the middle กูใส่มัลติแบนด์และมัลติเลเยอร์ข้างหลังกูยังมีพวกพ้องที่รอเล่นมัลติเพลเยอร์เห็นใครเนื้อกูใส่แต่เวอร์ซาเชนนังอาลีเกเตอร์แตกกระดูกข้างในกูไม่เก่งเป็นเล่นแบบนังเดอะเทอร์มินเตอร์เคยเห็นตัวเองโลกเกลียดจนคิดขโมดและตอนนี้พุ่งอย่างกับนาซาพวกที่ปล่อยจรวดสั่งมาอีกขวดตะโกนเชียร์ฟอนเดอะบอทมันเอาไปโอ้ทีมเฮียเห็นแต่ความสุขความสนุกกูเห็นความสะอาดและเห็นความสกปรกสักทีและสมบูรณ์เห็นความกระหายและเห็นความตื่นตระหนกเห็นนรกอยู่ในใจและสวรรค์อยู่ในอกมองเห็นทุกอย่างยกเว้นศัตรูชนะบนโลกเอาเพียงผู้เดียวที่ต้องเอาชนะนี่แค่ตัวเองคนหนึ่ง Mirror, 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 mirror on the wall. Who the freaking savage? Listen, baby, yes we are. Mirror, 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 mirror on the wall. Who the freaking savage? Listen, baby, yes we are. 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 ก็ดีทุกอย่างเลยครับผมคิดว่าเรื่องไดนามิกดีครับเรื่องเทคนิคก็ดีครับเรื่องการเรียบเรียงก็ดีครับ Yo, yeah. This is that time feel. You were locked in for the time on the groove. But you running into a problem when you get into autopilot with that pattern, that that like right left kick, right kick. That's cool, but it's still gotta be a 16th notes, 30-second note. It's gotta be something, because it started off as something, and then it kind of turned into this like one. So something you should sit down. You go put that shit on, and you go over and over and over and over again until you can't hear the metronome, until it's so locked in. Because what's happening, you're going from groove to fill, and the groove is locked in, like for sure. Hi-hat work was nice. I like how you were, your kick and your snare were right on the money. I like how you started it too.
But as soon as you got to the fill, it's like, damn, this could be a really nice fill if it was in time and if it had more dynamics because you were just playing at wall volume. But I think if you went da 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 da, be a different thing. Da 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 da. But yeah, so dynamics and time. Spend some time going from fill to fill to groove, fill to groove. The groove and the fills are the same thing. The fills got a groove and the groove's got a fill. So yeah, make it happen. ครับก็เห็นด้วยกับเจนะครับก็รู้สึกว่าข้อดีมากๆเลยที่รู้สึกก็คือรู้สึกว่าดูให้ความสนใจกับแพทเทิร์นของคิกดีครับแบบว่าไม่ว่าข้างบนจะทำอะไรก็ข้างล่างจะแบบไม่เป๋เลยอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าแน่นเรื่องนี้ครับแล้วก็ก็จะมีพัฒนาก็นั่นแหละครับเรื่องพอไปถึงฟิลรู้สึกว่าก็ดูแบบว่าจะก็จะออโต้ไพลอตประมาณนี้ครับผมนิดนึงก็ครับลองเวิร์กดูครับประมาณนี้โอเคก็โดยรวมเรื่อง energy เรื่องความกรูฟความหนักแน่นอะไรใดๆก็ดีอยู่แล้วนะครับผมทีนี้ก็มาเจาะในเรื่องของลิกหรือช็อปที่ใช้นะครับจริงๆก็เป็นลิกที่ดีนะครับผมแต่ถ้าสมมุติว่าเรามีการจัดการทำให้มันรู้สึกมีเมโลดี้หรือมีไดนามิกมีสำเนียงมากกว่านี้มันอาจจะรู้สึกไปกับเพลงได้มากกว่านี้นะครับผมแล้วก็จริงๆก็มีอีกหลายที่หลายช่องที่รู้สึกว่าแบบสามารถเติมได้ให้มันรู้สึกว่าเหมาะสมกับการประกวดมากกว่านี้หน่อยก็น่าจะดีกว่านี้ครับผม Man, it always sucks going last because you guys took everything I had to say. But just like I did in high school, man, copycat. I'm telling you. So I'll just reiterate. Like groove is good, right? You started well. I like how you started backbeat on the hi-hat and then you kind of built it from there, right? We're building ideas. That's cool. But yeah, like the rest of the guys said, it's just that flow between groove and fill, right? The fills are good ideas. Like you threw down good ideas. It's just a good idea that's portrayed badly, not badly, but a good idea that's portrayed not what it should be, does not get the message across, right? So if you just worked on those same exact ideas that you're doing now, just really laid in with the metronome and relaxed, then that would just help out a lot, man. That would be night and day. But overall, yeah, well done. Darling, I got my trust issues. Oh, the lover boy. Darling, I got my trust issues. Pointing you stay far away. If we meet at the rendezvous, take me away inside the rain. Darling, I got my trust issues. Pointing you stay far away. If we meet at the rendezvous, take me away sun rain. Like the ideas. You know, okay, let's get into it, man. Let's get into it. You know, I love you and I love your playing. Not the open hi-hat. The hi-hat, I feel like this is the same for a lot of the stuff you play, could be actually tighter. Like you have chops, man. You got flow for days. I've seen how good you got these last couple of years, man. But I feel like sometimes it's just as simple as making sure that hi-hat stays even tighter. Like even right now when it's a closed hi-hat, it's still kind of loose and sloppy, which can make some of the tighter things you're trying to play a little, like not as tight as they should be. Maybe it's the hi-hats, maybe it's how tight you have the clutch, or maybe you just need to move up the pedal a little bit and just put more pressure on the toes instead of the whole foot. But just if you can get that hi-hat closed, that'll help a lot, man. โอเคครับก็จริงๆแล้วเทคนิคแพรวๆมากๆเลยแต่บางทีก็แอบรู้สึกว่ามันอาจจะเยอะเกินไปหน่อยในบางทีคือมันก็ยังสามารถรู้สึกได้ถึงความกรูฟความโยกแล้วก็ความเป็นมิวสิคัลอยู่แต่ว่าพอทุกอย่างมันถูกใช้ในเทคนิคเดิมๆซ้ำๆอยู่ตลอดเนี่ยแทนที่ว่ามันจะรู้สึกพิเศษคือมันรู้สึกพิเศษรู้สึกว้าวในช่วงพาร์ทแรกๆแต่พอมันดูไปเรื่อยๆมันก็กลายเป็นว่ามันรู้สึกธรรมดาจนเกินไปบางทีแบบในตอนท้ายๆเราอาจจะต้องการความแตกต่างหรืออะไรสักอย่างที่มาตัดเลี่ยนบางทีการตีกรุ๊ปธรรมดาในสักพาร์ทเพื่อให้คนรู้สึกโยกให้รู้สึกเหมือนแบบได้ผ่อนคลายบ้างก็เป็นเรื่องที่ดีเหมือนกันนะครับผมยังไงก็แต่โดยรวมแล้วถือว่า
เยี่ยมมากๆเลยนะครับผมทั้งความโฟล์เรื่องไดนามิกเรื่องความมั่นใจที่จะเล่นอะไรใดๆก็เยี่ยมมากครับผมครับไอเดียดีนะครับแบบรู้สึกว่าเป็นการแบบตีความแพทเทิร์นที่แบบที่แปลกดีอะไรเงี้ยครับแล้วก็ฟิงเกอร์คอนโทรลอะครับแบบว่าดีมากๆแบบซิงเกิลแบบเคลียร์มากซับแบบชัดเจนแล้วก็ชอบชอบการชอบการแบบเล่นไฮแฮทอะไรเงี้ยครับดูแบบสะใจดีแบบรู้สึกได้ถึงการหยุดแบบการเล่นการหยุดมันดูแบบชัดเจนดีอะไรเงี้ยครับก็ถ้าจะให้ติก็น่าจะเป็นเรื่องความบีซี่เหมือนที่เซฟบอกอะไรเงี้ยครับอาจจะบางท่อนอาจจะเยอะไปหน่อยครับแล้วก็ชอบลูกแฟลมครับแบบรู้สึกว่าแบบเจ๋งดีอะไรประมาณนี้แบบว่าถ้าแบบ amplify เรื่องพวกนี้แบบเยอะขึ้นกว่านี้ก็น่าจะเจ๋งขึ้นกว่านี้อีกครับผม No, I enjoyed this. I think that was a great groove. Your left hand is very nice and smooth. I concur. I like to say the same thing Jake said. It's still just missing like a good sound. You know, like all the technique about it is so nice. But I'm like, oh, the snare. I wish had like some tone to it. I wish you were actually playing those ghost notes on the outside of the dot and then playing your other ghost notes on the inside of the dot. I think that same thing goes for your hi-hat. The hi-hat is an instrument as well. Like it has a bunch of different sounds. And it's important to like differentiate which one is going to be your 0 and which one's going to be your 10. Because through this groove you could have got a lot more dynamics had you would have had that hi-hat control more. So maybe tighter close, however it needs to be. But it needs to be your decision, and you need to have access to all of the notes that are involved with the kick, with the snare, and with the hi-hat. So great groove, great everything, but there's a lot to be improved with your sound, and a lot to be improved with your technique on how to get that sound. ครับก็เทคนิคดีมากเลยครับแล้วก็ไดนามิกก็ผมก็ชอบครับแล้วก็ผมคิดว่าน่าจะถ้าสมมุติว่าลองไปโฟกัสเรื่องเสียงมามากกว่านี้ก็จะดีมากๆเลยครับแล้วก็เรื่องของไดนามิกไอเดียต่างๆผมว่าทำได้ดีครับทำต่อไปครับสู้ๆครับ Darling, I got my trust issues. I want it to shine when I'm feeling inside. I'm breaking down and I'm losing my pride. Why, oh, why? If you want to know what is inside my mind, I'm burnt out as rock, see a diamond inside, shining bright. I'mดีๆครับดีๆทัมมิ่งดีครับแต่ว่าผมว่าเหลือน่าจะเรื่องไอเดียต่างๆแล้วก็เรื่องกับการโชว์ความเป็นการแข่งขันแบบการแข่งขันกลองอะไรเงี้ยน่าจะมีอะไรมากกว่านี้ครับก็ทำดีครับทำต่อไปครับคุณหมอ Man, I like the concept for sure. I think when you're doing like these type of linear grooves, it's really important to remember to relax. You were really tight for a lot of that. And also another thing to do is also remember that you don't have to play the same linear, like use your right hand on the hi-hat snare. Sometimes it's a good sound to go and switch the hands because it gives it that feel between the notes so that because sometimes it's not even sometimes if you listen to this type of groove as a break beat or like a hip hop beat when you go find the original, there's a difference between ta tit ta to tit to tit. Those are different notes. Tit to tit. So I think it would do better for you to loosen up and try to play this with two hands. Then the other side of it is I think you can raise your snare up too. Just it seems like the distance that you have to go. It looks like you're working way too hard.
But like if I close my eyes and the sound of it is pretty good, but it looks like you're working way too hard. So I think you can loosen up, man. Maybe raise the snare up a little bit. The sound of it is perfect. It's fine, no problem. I like what you did with the open snare or with the snares on, snares off. That's fine, cool, no problem. But I think you can definitely do for just a little bit more assertiveness, and maybe trying to find a way to get more texture out of the same groove. Don't change the sticking, but just more texture, more dynamics, and loosen up a little bit. You know what I mean? Like I said, we have to play the style. We wear suits when we wear jazz. We wear hip hop gear when we play hip hop. We wear see-through shirts when we play with Save. It's fire, yo. But so it's important that if you play in a groove that feels like this, that you look like you're playing that too. Right here, you're a little stiff. Loosen up a little bit, have a shot, and then try it again. ครับก็ตอนแรกก็รู้สึกว่าแบบดูแข็งๆอะไรเงี้ยครับแต่ว่าคือรู้สึกว่าแบบตีความได้แปลกดีอะไรเงี้ยครับแล้วก็กรุ๊ปที่มันเหมือนจะไม่เวิร์กแต่มันก็เวิร์กแบบแปลกๆอะไรเงี้ยครับรู้สึกมันน่าตื่นเต้นดีอ่ะก็นั่นแหละครับอาจจะรีแลกซ์ได้มากกว่านี้แล้วก็โอเคครับต่อก็เดี๋ยวจะไปฝึกมาก็ครับก็โอเคต่อครับถ้าสมมุติว่าพัฒนาเรื่องไดนามิกอะไรเงี้ยครับตอนนี้รู้สึกว่าการตีแต่ละใบแบบดูเหมือนจะมีไดนามิกเดียวอะไรเงี้ยครับก็อยากจะให้พัฒนาเรื่องนี้ต่อไปครับแต่โดยรวมรู้สึกว่าไอเดียมันเวิร์กดีครับชอบโอเคนะครับโดยรวมแล้วเนี่ยถือว่าก็เป็นฟีลลิ่งที่แปลกดีคือจะว่าแข็งก็ว่าแข็งแต่จะมองว่าแบบว่ามันเป็นอารมณ์ที่เป็นไปตามเพลงก็ได้เหมือนกันนะครับผมแต่ทีนี้ว่าพอด้วยกรุ๊ปประมาณนี้เนี่ยมันต้องการแบบความแบบว่ารู้สึกสนุกมากกว่านี้หน่อยในบางพาร์ทนะครับผมคือเริ่มต้นมาเนี่ยกราฟมันมาดีแล้วเริ่มแบบยังไม่ต้องมากอะไรขนาดนั้นนะครับผมแต่ด้วยความที่ว่าพอมันเป็นการแข่งขันนะมันอาจจะต้องการความหวือหวานะครับผมบางทีอาจจะต้องการจัดเรียงนะครับผมไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเทคนิคเพิ่มมากขึ้นหรือเรื่องของแพทเทิร์นกรุ๊ปที่น่าสนใจมากยิ่งขึ้นที่ทำให้รู้สึกสนุกรู้สึกตื่นตาตื่นใจมากยิ่งขึ้นนะครับผมก็ลองไปพัฒนาเรื่องพวกนี้ดูนะครับผม Hi Doc. Okay, so there's one part that you went to, like I think it's like the third section of the song, where the song got bigger but you played less. Which I love playing less and stuff, but like if the song's going big, I think you should probably go big with it. Like you went from like a full-on groove, that was the I think the reggaeton beat you were playing, and then just went to straight kick and snare when it's supposed to like go to the post hook. So I think in that sense maybe we could reverse it. I do like the beat you played before that though. I think it fit well. Overall good flow, but yeah, it very stiff. Like it is very stiff, like everyone else has said as well. It's okay to be loose, man. It's okay to be loose. Kind of like I said earlier, for someone else, looks like you're reading from a book. But it was in time. The parts were good, so like there was a lot to like about it. Just stiffen up, man. Darling, I got my trust